¿Esto llaman fusil? Es un palo con bisagras, se reía el oficial francés, balanceando el arma de un paisano como si fuera un juguete. Sus hombres, con botones relucientes, chocaban vainas y hacían sonar las espuelas, burlándose. Chusma, pura chusma. La plaza olía a cuero encerado y caballo sudado. Una bandera azulada flameaba en la brisa, arrogante. Nadie en esa fila sabía todavía que esa risa no vería el atardecer. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Ese brillo en las charreteras era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. El silencio que siguió no fue respeto, fue cálculo. Manos ásperas se escondieron tras postigos, los ojos, bajos, midiendo distancias. Un niño contó pasos. Una mujer apretó una piedra bajo el delantal. El sol golpeaba la cal de las paredes. En los balcones, sombras respiraban hondo, como quien bucea antes de romper la superficie. La calle, tan estrecha, memorizó nombres. Un gato cruzó entre botas extranjeras, como si marcara un camino, y en el corral de una casa, alguien ya estaba afilando una hoja sobre el filo de una piedra húmeda. Nadie aplaudió. El otro lado, el que no gritaba, se preparó con oficio antiguo. Un herrero quitó el mango a un azadón y lo atornilló a un tubo feo, un caño rescatado de un molino, adaptable a una llave vieja. Parecía basura, sonaba a relámpago en una garganta. Bajo una mesa, un muchacho cerró los ojos, respiró por la nariz, y al abrirlos ya no tenía miedo, tenía frío. El olor a caldo rancio y madera vieja se mezcló con un aceite espeso que alguien extendía sobre una culata. Las manos, duras, caminaron por herramientas que sabían ceder y morder. En un cuarto interior, una vela goteó cera sobre un mapa improvisado con tiza, esquinas y esquinas, puertas que iban a cerrarse en el peor momento para quien se creyó dueño de la calle. Algunos rezaron sin mover labios, otros hicieron una seña con el mentón. Afuera todo seguía igual, pero ya no. En el parque de Monteleón, dos cañones antiguos respiraron como toros, quietos, enrojecidos por el polvo. El metal estaba frío al amanecer, áspero a la palma de la mano. Un artillero se secó la boca con el dorso, dejando una marca de negro en la comisura. No había tambores. Había un latido compartido en el pecho. Daoíz pasó la mano por el flanco del cañón como se pasa por el lomo de un animal bravo, con cuidado y respeto. Velarde miró la boca del tubo, hondo, igual que un pozo. Dos jóvenes ajustaron una cuerda con nudos de mar, clavaron cuñas de madera castigada. La pólvora tenía un olor dulce y brutal que llenaba la lengua. La garganta se secó antes del primer disparo. La sombra de un olivo marcó el suelo con líneas negras. Se oía a los franceses tararear algo ligero, una marcha de desfile. Nadie aquí tarareó. Aquí se apretaron dientes y se esperó a que el galope entrara en la boca del lobo. Entraron a paso firme, bayoneta calada y miradas de superioridad que cortaban como vidrio. «Campesinos inútiles», dijo el suboficial, girando el bigote. Un charco dejó una huella clara de bota recién engrasada. El sol hizo una marca blanca en un sable pulido. En los balcones, escobas al revés. En las ventanas, mantas separadas en dos dedos. Lo justo para ver el cruce, lo justo para esconder el pulso. Un reloj de pendular dio la hora con voz de madera gastada. El primer cañón tronó. El suelo saltó. El humo entró por la nariz como cal viva. Una columna, tan recta minutos antes, se volvió un nudo. Un caballo se sentó como un hombre, desorientado. Un tambor cayó sin golpe final. «Trampa», ladró alguien en francés, que de pronto parecía un idioma frágil. Las piedras del adoquín devolvieron ecos. En el aire, hojas de papel volaron desde una cartera rota y se pegaron a la sangre mojada como si quisieran taparla.
Las calles supieron encontrar su instinto. Dos carros cruzados hicieron una pared baja que engañaba al ojo. Un pollo de piedra se convirtió en parapeto. Olor a pan del día anterior flotando junto a pólvora fresca. Desde una puerta abierta a media altura, una voz contó en seco y el disparo obedeció. Un sargento francés, con pluma en el bicornio, sacó la espada y se metió de frente, convencido de que bastaba empujar para que cediera aquel muro invisible. No cedió. Una navaja, pequeña y oculta, saltó desde un ángulo oscuro, y no hizo ruido, solo un jadeo. Las mujeres tiraron tejas. Sonó a granizo en cascos. Un puchero hirviendo chorreó por una escalera y sembró resbalones. En un corral, un perro ladró y de ese ladrido saltó un país entero. La columna intentó formar. La severidad de la escuela francesa chocó contra la malicia de una esquina que ya estaba medido a palmos por alguien que la había barrido desde niño. La voz de Murat llegó como látigo tarde. Ordenó cargar, ordenó fusilar, ordenó todo como si las sílabas fueran balas. La plaza respondió con una nube espesa. Daoíz y Velarde, con ojos de fiebre, mantuvieron el compás a base de puro cuello. Las culatas rompían costillas de los artilleros, y ellos las abrazaban igual. Un cartucho cayó a la tierra y un niño lo agarró, manchándose los dedos de negro, y lo llevó donde debía, como quien acerca agua a un sediento. Un francés se refugió detrás de una fuente, y la fuente, herida, dejó salir un hilo triste. La bandera extranjera, que había lucido arrogante, tropezó con humo y dejó de verse. La retirada fue lenta, incrédula, a un tiempo orgullosa y mínima. Alguien gritó que llamaran refuerzos. Nadie respondió alto. En los balcones se rezó despacio. En el suelo, otro hombre juró para sí que si entraban otra vez, los esperaría con una puerta entreabierta y un hierro al rojo escondido en un cubo. Después vino la noche de los fusilamientos. Lámparas ciegas, pelotones con los rostros duros, paredes blanqueadas manchadas en trazos irregulares. Murat quiso curar el miedo de sus soldados con el látigo del terror. Creyó que un amanecer a sangre lava una ciudad. Aprendieron otra cosa. Aprendieron que esas calles no olvidan, que la cal se come la sangre por fuera y la guarda por dentro. Al día siguiente, la risa ya no estuvo. Había gritos roncos, órdenes cortas, botas que dudaban al girar una esquina. España había probado su propia decisión y le gustó el sabor amargo. Los que vieron las filas al amanecer no renegaron del valor de sus muertos. Apretaron más. No retrocedieron. Hicieron voto con la ciudad. Cada arco, cada esquina, cada zaguán iba a ser zona muerta. Fue el primer juramento, no el último. Las mujeres lavaron ropa negra sin llorar. Los hombres se enterraron en pozos porque las manos ya estaban ocupadas sosteniendo armas viejas y juramentos nuevos. Venían de ganar donde soplaban vientos fríos. Se decían invencibles, deportistas de la marcha firme, maestros de la geometría de la guerra. Traían mapas con cuadrículas y épicas con nombre propio. Creyeron que aquí bastaba desfilar y que la chusma abriría paso. No entendieron este suelo. El ruido de una herradura aquí despierta a una casa entera. El olor a pólvora y a caldo de cocido se mezclan en la misma cocina. Los pasos suenan distinto en callejón, en plaza, en fresco, y cada vecino sabe el cambio. Tal vez en otro lugar una bandera hace reverencia. En estas calles, un alambre entre dos balcones derriba un jinete. Meses repitiendo que España se doblaría. Creyeron que la disciplina es una culebra que aprieta y ahoga. No vieron la mano callosa que levanta la piedra justa y la suelta donde duele. Cuando quisieron aprender, ya era tarde. Ya el mapa estaba a cuestas de quienes no lo dibujaron, lo caminaron. Zaragoza les pareció un delirio.
Curas con trabucos, se rió un general, tocando con la punta del guante el muro humedecido de una iglesia. Dijo que bastaría un empujón, y la ciudad se caería como fruta madura. La primera descarga le cambió la voz. Palafox no era un fenómeno de feria. Era una voluntad con hombros. La ciudad no era un decorado. Era un animal acorralado que muerde a la mandíbula. En la calle del Coso, el aire no era aire, era ceniza volando baja. Los vecinos convirtieron marcos de puertas en troneras, armarios viejos en parapetos, mesas en trampas que se volteaban sobre las cabezas. Sonó una campana, y fue más grave que un cañón. Un francotirador con el rosario enredado en la muñeca esperó hasta ver blanco de ojos. Disparó y bajó sin prisa. La ciudad respiró por rendijas, por patios, por cuartos de despensa. No retrocedió. Empujó hacia adentro a cada uniformado que venía demasiado derecho. La cal en Zaragoza guardaba frío, pero manaba sudor. El agua, cortada, salía en cubos que se compartían como si fueran pólvora. Había harapos en las cabezas, yeso en el pelo, manos de niño que encendían mechas. El olor no era humano ni vegetal. Cal viva, sangre recién, paja húmeda, pólvora. Lanes apuntó con el bastón, pero la ciudad no obedeció su bastón. Una mujer empujó un armario para atascar una escalera, y debajo de ese armario, 3 jóvenes esperaron con bayonetas viejas que parecían huesos afilados. Los franceses se vieron forzados a entrar de lado, torciendo el manual y el cuello. Se leyeron en voz alta números de casa como si fueran fortines con nombre propio. El tubo dejó de ser un paseo y se volvió garganta, y quien entraba allí salía cambiado o no salía. Un oficial gritó, «¡Refuerzos!», y la palabra rebotó en paredes que solo devolvían disparos. No hubo retirada ordenada. Hubo cuerpos que caían hacia atrás con ojos abiertos. Gerona los recibió con hambre y fiebre, y aún así cerró los puños. «Se rinden en 2 días», apostó un jefe francés, brindando con una copa levantada hacia las murallas. Nadie del otro lado levantó nada que no fuera una pala o un fusil ruinoso. La pólvora mojada se secó al sol, con paciencia. Álvarez de Castro, enfermo y tenso, escribía órdenes con mano que temblaba, pero la letra era firme. Los hombres, flacos, con las chaquetas colgando, probaban el peso de piedras en la mano y elegían. Las mujeres cosían cartuchos con hilo de lino endurecido. El calor se metía en la garganta como arena. Cuando los franceses abrieron, confiados, la trampa de los breches, encontraron dentro un lobo, callejuelas alineadas con ojos negros, disparos a quemarropa, golpes de masa desde encima de un dintel. Un francés se persignó sin fe al ver la boca de una calle. Aprendieron a pronunciar salida, como quien aprendió una plegaria apurada. Querían huir de aquello que habían despreciado. Las guerrillas nacieron de la costilla de la ciudad. Salieron a los caminos con botas gastadas y ojos que miraban detrás de cada olivo. Bandidos, escupían los partes franceses, como si una palabra vaciara un disparo. La respuesta vino en silencio, por barrancos, por sendas de cabras. El empecinado y los suyos sabían dónde cortar una cuerda para que un puente dejara de ser puente justo cuando debía. Sabían cuántas herraduras hacen falta para que un convoy vaya con ruido falso y no se oiga a los que se acercan. La noche era una manta que usaban bien. El olor a resina quemada avisaba que habría humo espeso para tapar salidas. Un destacamento francés desapareció en un valle estrecho. No hubo batalla, hubo cuchicheos, hubo disparos a un brazo de distancia, hubo un caballo desmontado a pedradas. Los papeles que llevan sellos no contaron eso. Lo contaron los huesos de las mulas que nunca llegaron. Un mediodía, una patrulla francesa entró en un pueblo riéndose. «¿Dónde está la chusma?»,
Venimos por pan y obediencia, dijo el cabo, golpeando la puerta con la empuñadura. Una anciana les señaló la plaza con dedos lentos. La plaza estaba vacía. Solo un carro ladeado y una cuerda que parecía descuidada. El primer francés quiso subirse al carro. La cuerda cedió, como si fuera casual, y el carro cayó. Y con el golpe se levantó una nube de paja y polvo que ocultó a los hombres que ya estaban allí, pegados a la sombra. El primer disparo fue un silbido en el oído, el segundo un golpe en la espalda. Un tercero no fue disparo, fue un palo que rompió dientes. La campana sonó tarde, como una risa del pueblo entero. Cuando los franceses quisieron buscar la salida ya estaba cerrada con puertas que parecían inocentes. Rodaron barriles que nadie había visto. Las piernas se volvieron de plomo. Soult leía los informes apretando la mandíbula. «Bandidos», repetía, y mandaba columnas enteras a apagar humos que no sabían de dónde salían. El mapa parecía claro en su mesa, pero en el camino el polvo se pegaba al sudor y la claridad desaparecía. Los franceses aprendieron a temer los portales con sombra, las ventanas con cortinas que se movían sin viento, las callejas donde una canción se cortaba a la mitad. Hacían pedir refuerzos con la voz cansada, como pidiendo agua. El empecinado, Mina, docenas sin nombre, abrían el camino con piedras y lo cerraban con silencio. Cada puente sin tabla era una lección de prudencia, cada herradura suelta, una promesa. No hubo heroísmo de estatua, hubo un ir y venir de gente que sabía callar y aguantar. Las botas francesas empezaron a hundirse en el barro de una tierra que al principio parecía lisa, y ahora era un pantano moral. Su risa perdió dientes. Volvieron a Madrid con cascos de acero y ojos que evitaban balcones. Las noches eran peores. Una sombra y una cuerda podían aventar a un jinete. Un cuchillo del tamaño del hambre saltaba desde la nada y dejaba un trazo oscuro que el amanecer recogía en silencio. Las campanas tocaban a muerto, sin permiso. Los gatos se paseaban impunes por encima de botas que no podían disparar a toda sombra. Un soldado francés contó los pasos desde su cuartel a la cantina y los memorizó. Luego, una noche, esos pasos no le sirvieron. Alguien movió un cesto de mimbre justo cuando debía. El disparo fue tan cercano que el humo le quemó los ojos. Ellos aprendieron que aquí nadie entra en una casa sin que la casa le responda. Las paredes conservaban los golpes y los devolvían. El coraje cambiaba de nombre y se llamaba paciencia, se llamaba emboscada, se llamaba cerrar una puerta con los nudillos blancos y no abrirla más. Los amaneceres posteriores, al 2 de mayo, tenían una luz distinta. En las aceras, las marcas del plomo no desaparecieron del todo. Había huecos en la pared que se mantenían para que los niños los miraran. Cada vecino sabía una historia y la contaba en voz baja, como un rezo. La represión fue brutal, pero salió cara. Cada pelotón que disparaba, al volver, era mirado por 100 ventanas que ya no eran ventanas, eran mirillas. Los franceses empezaron a llevar faroles altos, como quien quiere iluminar la mala conciencia. No consiguieron enternecer a nadie. La memoria andaba erguida por las calles. España no se arrodilló. En las cocinas, una olla borboteaba junto al fusil, como si ambos fueran la misma obligación. Y al caer la tarde, el pueblo contaba los pasos de los que se creían dueños. Una tos detrás de una puerta podía ser señal. Una escoba apoyada contra una pared podía ser una bandera. En Bailén, un ayudante francés se rió cuando oyó que enfrente había campesinos. «Se nos van a rendir en cuanto les enseñemos el tambor», dijo, golpeando la mesa con un dedo enguantado. El calor le borró la sonrisa antes de mediodía. El campo olía a oliva y a sudor caliente. Las bocas pedían agua,
y se encontraban polvo. Castaños tenía hombres que no lucían en pintura, colores desparejos, barbas mal cortadas, sombreros torcidos. Tenían algo que el trapo no muestra, cuello tenso, sin flaquear. Las líneas españolas avanzaron despacio, con el ritmo antiguo de quien reza y dispara. Las columnas francesas tropezaron con el aire. No era aire, era fuego. Un tambor enmudeció a mitad de toque. Un oficial extendió el sable y la mano le pesó como si sostuviera un yunque. La primera rendición con banderas francesas cayó al suelo de un país que había decidido que cada metro era un examen. El campamento francés en Bailén olía a cuero recalentado y a orgullo roto. Dupont miró el cielo como quien busca excusa. Se habló de honor con la lengua pastosa, pero al final se habló de agua y de rendirse. Las manos de los soldados temblaban no por miedo, por fatiga y sol. Cuando la bandera blanca se asomó entre las ramas de olivo, no hubo gritos. Hubo un silencio concentrado que pesaba más que cualquier alaraca. Vieron caer las águilas y no les dio risa. Les dio confirmación. España, la que llamaron chusma, había detenido a un general de la moda de Europa en un campo tostado de Andalucía. La noticia viajó por caminos polvorientos. Cada mesón la repetía con vino en la voz. En París fruncieron el ceño, por primera vez. Aquí en suelo caliente, los que habían portado a hombros a sus heridos dijeron una frase que nadie grabó y que todos entendieron. Aquí no se entra sin pagar. Al norte, la niebla probó otra vez a los que no se rendían. Frailes torpes, dijeron al oír de artilleros españoles en la sierra. La boca estrecha de un puerto se convirtió en cuchilla. Somosierra devolvió al que se burló la misma palabra, rota. Los artilleros, con dedos negros, cuidaban las piezas como se cuida a un hijo, con bronca y cariño. Las mechas ardían con ese temblor que hace latir la sien. Un primer grupo de lanceros subió con alardes. Vino una ráfaga de metralla tan densa que el aire pareció tener dientes. Caballos acostumbrados al honor patinaron en sangre ajena. Los franceses aprendieron que un puerto estrecho no se toma a golpe de himno, se toma a golpe de hígado, y ese día no les alcanzó. El frío cortaba las manos, y aún así los artilleros no soltaron la cuerda. Nadie soltó la bandera. La montaña guardó el eco de un juramento. En Valencia se rieron primero. Es una ciudad de puertas abiertas. Entras, gritas, tomas, firmas, dijo un comandante acomodándose los cuellos. El Turia escuchó sin asentir. Las primeras columnas golpearon las murallas como quien golpea una tabla húmeda. No cedieron. Desde dentro, los vecinos construyeron con camas derribadas, con bancos, con carros volcados, parapetos que respiraban. Las primeras descargas francesas se tragaron por un minuto entero, y luego devolvieron una lluvia que sonó a metal sobre metal. El olor a naranja amarga flotaba entre disparos. Los oficiales, mareados de calor, sacaron pañuelos y se los apretaron en la nuca. Una calle estrecha se convirtió en jaula. Tejas, aceite, un poste atravesado a la altura de la rodilla. Caballos y hombres cayeron juntos. El cronista francés dijo, «No entiendo», pero ya importaba poco lo que él entendiera. La ciudad le había dicho a su manera que no y que no. Cádiz respiró bajo fuego largo y se negó a bajar la cabeza. «Madrigueras», escupió un coronel francés, mirando el laberinto de callejuelas y patios. A distancia, creyó que el hambre haría el trabajo que sus cañones no lograban. Se equivocó de nuevo. El mar traía brisa y sal, y esa sal mordía las heridas, y también las conservaba. La isla se convirtió en una barricada con voz propia. Desde San Fernando, la artillería respondía con escalas de trueno. Los gaditanos inventaron maneras de seguir viviendo bajo la lluvia de hierro. Canciones, chistes secos, panes compartidos.
Ni el hambre ni el hierro doblaron la nuca. El olor a pescado y a pólvora se fundió. Al final, no fue el cañón el que mandó en la bahía, fue la voluntad. Los franceses miraban desde lejos, impotentes como quien ve una puerta y no encuentra el pomo. La distancia no les sirvió, el tiempo tampoco. Los caminos de Castilla se volvieron un laberinto con uñas. El ánimo francés se curtió a golpes de sombra. Ya no cantaban igual. Miraban los setos como si de ahí fueran a salir bocas de fuego. En realidad, salían hombres con gorras de paño y ojos de invierno. Un puente de piedra que parecía seguro guardaba a hombres pegados al costado, respirando con el ritmo del agua. De repente, la explosión de un barril de brea les puso en la piel el olor a antorcha. Los correajes ardieron. Hubo gritos que no sabían conjugar. Una voz en español indicó camino falso. La obedecieron por miedo. Los convoyes, que antes pasaban con fanfarria, empezaron a moverse como un rebaño asustado. Ya no tenían prisa por llegar, tenían prisa por salir. La retaguardia pidió al cielo que la vanguardia no empujara. Las cartas a Francia se escribieron con letra apretada, ahorrando tinta y esperanza. Más allá de nombres y fechas, quedó una costumbre: mirar una calle y pensar cómo se defiende. Ese era el nuevo rezo. Los franceses llamaron fanatismo a lo que no entendían. Hambre con orgullo, miseria con ingenio, dolor sin rendición. España no hizo discursos. Abrió ventanas en la madera y las convirtió en ojos. Un patio común se volvió centro de mando. Un balde por tambor, una silla por mesa, un pañuelo por bandera. Todos sabían su sitio sin que se lo marcaran con tiza. Los jóvenes caminaban con pasos iguales a los de los viejos, no por aburrimiento, por decisión. A cada rumor de paso extranjero, la ciudad entera contenía el aliento. Cuando el intruso se envalentonaba, la calle le respondía con una bofetada de plomo. Cuando se agachaba, le sacaban la cabeza del agujero. No dejaron huecos sin vigilar. No dejaron insultos sin respuesta. Era una escuela dura y eficaz, la del que no abandona su casa. A veces el enemigo brindaba por la victoria antes de tiempo. Una noche, una mesa llena de charreteras brindó en una casa tomada al salir de Zaragoza. España ya está vencida, dijo uno, palmeando el mantel. No escucharon el crujido de la escalera. Era un crujido sin madera. Era paciencia. Abajo, en la cocina, una mano mojaba trapo en aceite y lo metía en un frasco. Al lado, una caja de clavos y una cuerda. Encima, una bandera enrollada guardada en el horno apagado como escondite sagrado. Subieron 3 hombres con alpargatas, ligeros sobre los peldaños. El primero apretó los dientes, el segundo sostuvo la cuerda, el tercero el hierro. Cuando abrieron la puerta del comedor, lo hicieron como quien abre una trampa, despacio y con certeza. Los franceses se quedaron con la copa en el aire. La primera descarga tiró vino y arrojo al piso. El resto fue un forcejeo sordo. El mantel, blanco al inicio, terminó con manchas que no se lavan. El humo quemaba los ojos, y aún así, el que disparaba no cerraba los párpados. Se oía el crujido de la madera vieja, los grillos en patios que nadie cuidaba por las noches, un bebé que lloraba porque a su madre no le quedaban manos para consolar. Algunos lloraron por rabia y por alivio a la vez. No hubo héroes de bronce en ese instante. Hubo gente tosuda que no soltó la cuerda cuando ardía, que sostuvo la puerta aunque se astillara bajo la espalda. Los franceses trataron de recordar sus manuales. No les sirvieron para cruzar una cocina donde el suelo resbalaba de aceite. Lagunas de miedo se abrieron bajo su disciplina. Gritaron órdenes que sonaban a desespero. La calle escuchaba, siempre escuchaba, y contestaba con la exactitud de quien conoce cada paso. Donde ellos veían un laberinto,
Aquí había un hogar. Esa diferencia fue bala. En los puertos, en las villas, en los pueblos que no salen en mapas de escuela, el patrón se repitió. Primero la risa ajena, el desprecio, la palabra chusma usando los dientes de otros. Luego el silencio español, el cerrar de puertas, el preparar de hierro y astucia. Después, la colisión. En una calle de piedra de Asturias, bajo lluvia menuda, un francés tropezó con una cuerda invisible y cayó de espaldas, la nuca contra el borde de un peldaño. El que sujetaba la otra punta apenas respiró, para que el aliento no delatara. En Castilla, un carro dejó caer una lona, y bajo la lona 7 hombres con garrotes dijeron su nombre con golpes. En Andalucía, un patio con limoneros se volvió polvorín y altar. La súplica de refuerzos no sonaba ya a orgullo, sonaba a «sácame de aquí». Aprendieron tarde que aquí el ciudadano es trinchera. Volvieron la cabeza buscando a quien no querían ver, al dueño de esa calle. Lo tenían al lado. La guerra cambió de piel, y ellos, los que se creían de piedra, sangraron como cualquiera. No era una guerra normal, escribirían después. Nosotros lo sabíamos desde el primer insulto. El campo y la ciudad hablaban el mismo idioma: resistencia. Los recursos eran escasos, pero no la voluntad. Un saco de harina se transformaba en pared, un banco de iglesia en barricada, un candelabro en arma contundente. Los franceses entendieron, con dolor, que la abundancia no compra lo que aquí se gana con los dientes. Cada esquina tenía un dueño, y ese dueño no lo vendía. El humo cerraba la garganta, el polvo pegaba al sudor, y aún así, la mano no temblaba cuando tocaba disparar. La risa inicial se convirtió en una mueca. La altanería, en prisa por cerrar filas. La ciudad, el pueblo, la aldea, siguieron en pie. No era orgullo hueco, era madera de encina. Aquí, hasta el viento se aferra a las piedras. Al final, el invasor dejó de discutir con la calle y empezó a temerla. Aprendieron a entrar pidiendo permiso con el ojo. No se les concedió. Había una deuda que no prescribía. Lo pagaron con refuerzos solicitados con urgencia, con columnas que no volvían, con cartas que no llegaban. A cada paso, una mirada detrás de un visillo. A cada mirada, la promesa de una trampa. Los zapatos franceses, lustrosos al inicio, se agrietaron como su confianza. La chusma que nombraron se quitó el insulto de encima con manos que trabajaban de día y disparaban de noche. Y cuando el calendario cambió, la memoria no. Ese día, y todos los que siguieron, entendieron que en estas calles no se desfila. Se pelean palmo a palmo con gente que no suelta la bandera, que no se resigna, que convierte cada calle en zona muerta para el que llega a mandar. Se fueron sin risas. España siguió en pie. Aquí no se entra gratis.